Һәр саҡ алдынғы булыр өсөн ни эшләргә? Яҡшы уҡырға, әүҙем булырға һәм тағы ла йыл һайын үткәрелгән беренсе олимпиадаһында еңергә. Яҙғы каникулдар ул уйын-көлкө генә түгел. Йыл һайын ошо мәлдә Рәми Ғарипов исемендәге беренсе башҡорт гимназия-интернатында беренсе олимпиадаһы үткәрелә. Бында төрлө мәктәптәрҙән 6-нсы, 7-нсе, 9-нсы класс уҡыусылары ҡатнаша ала. Олимпиада барыһы 3 көн бара. Ҡыҙҙар-малайҙар урыҫ теленән диктант, башҡорт теленән инша яҙа. Тағы ла уларҙы математиканан яҙма эш көтә. Быйыл олимпиадала 200 уҡыусы һынау тотто. Барыһы ла ныҡлы әҙерләнгәндәр, еңергә теләйҙәр. Тәнәфес ваҡытында улар менән һөйләшеп алдыҡ. Һиңә гимназияла оҡшаймы? Эйе, кисә экскурсия булды, бөгөн олимпиада идек, хәҙер беҙҙе көтә мастер-класстар. Миңә бында бик оҡшай, бында уҡырға килем килә. Олимпиада ауыр булдымы? Математика ауыр булды, ләкин мин уны яҙа алдым. Һин уға нисек әҙерләндең? Дуслыҡ тураһында башҡортса китаптар уҡыным, инша рус теленән яҙҙым һәм математиканан күнекмәләр эшләнем. Беренсе олимпиадаһы яҙма эштәр менән генә сикләнмәй. Бында һәр саҡ күңелле. Төрлө саралар, яңы дуҫтар. Олимпиаданан тыш, ҡыҙҙар-малайҙарҙы гимназия, Өфө буйлап ҡыҙыҡлы сәйәхәт оҫталыҡ дәрестәре көтә. Оҫталар уҡыусыларҙы шахмат уйнарға, ҡурай һыҙҙыртырға, халыҡ бейеүҙәрен бейергә, хатта уҡтан атырға өйрәтәсәктәр. Тик быныһы олимпиада бөткәс. Ә әлегә бар иғтибар яҙма эштәргә йүнәлтелгән. Иң беренсе әйткем килә, миңә был ҡала бик оҡшай. Һәм икенсенән, мин был гимназияға ингем килә. Бындағы класстар, кабинеттар мине бик ҡыуандыра. Нисек уйлайһың, олимпиаданың һөҙөмтәләре ниндәй? Уныһын белә алмайым, ләкин ҡулдан килгәнсе тырыштым. Инә алғанмындыр тип уйлайым. Ҡыҙҙар-малайҙар гимназияны оҡшатҡандар. Әйткәндәй, төп еңеүселәрҙе имтихандарһыҙ уҡырға ҡабул итәсәктәр. Минеңсә, был бик шәп мөмкинселек. Уҡыусылар ҙа икеләтә тырышалар. Бәлки мин дә киләсәктә был олимпиадала үҙ көсөмдө һынап ҡарармын. Гимназия миңә лә бик оҡшаны. Олимпиада ҡыҙыу бара. Ҡатнашыусылары ла көслө. Оҙаҡламай еңеүсенең исеме лә билдәле булыр. Тик әлегә уларҙың барыһына ла уңыштар теләйек. Нияз Яҡупов, Наил Ғәйнуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн.